Hamlai tiro hanya. Hamlai to pada ke. Kalaya na. CPR. O, kirimi singsa, ui, koi, kucha busa. Om first phungo manmani, om diporo, om tak manmani. Om khe light thiya. Beng beng ka komo gana. Ma, motom man marang. Hello guys, good morning. Phung aji siri tini bai phone khai ho ta. Arom na phadi hinwi sing arom tongo. Hingke phone khaimani basa khe hingke no bang subui arom thangka. Arom si phaikha. A manwi phaikha, fridge o dai khe ang sawi tabuk. Amswk kwrwi songno bo haya kho, ayang romwi tongwi lai kho. Alchu aima hai si. Hingke amoni taptwi si thampi gana. Abo khe video se khaijak liya. Phungo mobile bo charge kwrwi langkha, current o watwi phati phati hai hingka hingke. Current thangna si hinwi mobile charge rwui nok kwlangkha tangkha, tabuk mobile full charge wng hingke ba thangwi tongkhe ta yang te manphi nai gana. Kwbangma bwsa bwsa chikon chikon tor bayok ta bwsa bwsa a kwbangma tong. Yang rom tonglai. Ang twi tukuna hinwi mansi. Hingke a saibi mani. Tei surom no bising tong phuru ka, aphuru khe lengi rom no bising yang tongmani. Tabuk hingke tei surom no bising tong phuru ka. Digonto bo school ni phaikha hingke na thang kisa aswkno arom tong phuru khwnaui. Moi Digonto kwkwi khe rom tong. Hingke ang masa khe rom lai mani ta hingke o yang khe bai song dara song mami song khe rom lai mani. Mankha kwbangma no. A bwsa bwsa ta belai. Puthi bai moka bwsa bwsa. Yang o khe borok kwbangma. Tai khe borok kwbangma arom nai rok. Gana hari. Sara gana gana khe thang tongo. Thang tonglaio. Thang roni gana. Tiyama. Go go so. Thang tonglai kwbangma. Te tong sito. Arom nai bangma se. Te tong sa. Te tong kwkwi. Bujagur. Ha? Buka. Hai pele to bala kherong tonglai. Oro mang da rom obo. Oro mang da rom. Ayang o khe? Ayang na nok na kam kha. Ni. Tu ya ko. Diga ta har pele pada. Chanan ji, bor phiyok nai. Rom lai tiro hanya. Hanya lai to pada ke. Iya, aro sa kwbangma. O kok kheta o. Tai machine. Aro sa kwbangma. Yana hala Digonto. Oh, ayo. Tile rosa suka na Digonto. Bora asuk sana. Ora kwbangma moi. Ora kwbangma. Jagur rok mano. Jagur tongo, jagur tongo. Ang ba, ang phaiya tongmani se. Gura gura da kodo kodo khe sakamo. Chikon chikon, romna kusiyan chikon chikon, kodo kodo sakamo. Oro khe twi kwbangma, oro sa kwbangma tabuk sai manjak. Oro se manang kwbangma. Mankha, buko amilo. Mo tai gudal khe tai ngo. Wakha gita. Twi kwbangma oro, ala tongo twi kwbangma. Gudal kwrwi ba. Moi bwswk mankha. Borok ni mana na. Nwng bur phaiba? Oh. Norok norok ma khna. Kwlaiya na. Tei buru suai nai suai sidi. Ta khaisi de. Pichik pichik. Harbe budai ji chukuja. Asui tong boro. Butla nai. Phunukha de. Iko no hadi. Iko. O kotor kaisa ang manmani. Nda, chukana. Chukana. Amilo kwbangma. Amilo thok igwi. Light light thai tongkha. Tere de. CPR. Thik da. Thangdi, thangdi. Ei, aro suasu, aro romwi gana tabuk. Lengo, srapsa okwi romwi hikya. Akhe kwbangma ndo, a gura ta. Ang a gura rom tongjakya, aram nangjakya. Laita rok, kotorma kotorma man nangjago rok. Aswk tongphai ta lai kinarang. Thangwi tongkha chwng. Mayo lengmani. Romnani romkha dinla a. Twi tukuna hamang hamang sante se khai rom tongphai ni de. Bo phaiya da bo. Resta hindi phaiya ba da bo. Ka. Tao o jaga simi. Phungo roman khe phirisa dai kai higa suwi. Ako ang masi khito. Laita rok kwrwi aram nang ang amtwi se rom tongjago. Kom ta. Kucha. Thakor khuro kucha. Khete khete. Naithotok wng tong khete tanjak. Al suaijak. Khete. Thang tongkha. Twi tukuna hanai shampoo rok kari kabjak sang. Chwng di nang kuno juta kuklang thang le. Buko. Iko. Juta juta kuklang thang le. Piang puyong. Iko ambai a salai chwng kheto bor juta oro kwlang ko. Amsa tlang aisa. Iko digonta. Sui gana tabuk. Suna nangan lah mon tabuk. Ano harpile deba tang sukal da. Ang de. Ang mung sukana. Sile geta. Seda. Tu gana. Tu chuna mun hang. Bokhorok sao. Gana hari harpile deba da. Tukusi, tukusi. Ha, mar wngkha. Nwng. Than tugui thangsi. Iko mokha chwng phungo manmani. Mokha phungni. Tano bang huga ta. Moi phayugla tabukna. Tuguna. Tugudi. Non bwsa khoi rwng da. Mukhang mukhang nangjak khe mayo. Digonta nale. O, kirimi singsa, ui, koi, kucha bwsa. Tatang de, tatang de, de. Ma, chibuk hai, kwthang se kula habo. Tangma rom se nungbo na. Singke, mo mai sing arong phai, twi tai tugu bai mai mui chabai khe moi khe tao sa arong phai. Lemon, lemon. Te bujan mani khe bo. Yang ma mono hwnkha khe bo masing sing damang damang phunma nugo tamjang khai. Am tamo muman da? Gomo bebak ta ma mani. O, laita kwthang kwthang. Kala sa. Tamni. Sung santa bos neng nung saya hentre. Kala na. Banyak ta no. Naya. Laita da. Bo laita saya hentre laita lo rom ya phasong kangke. Thani ni mama nung the. Tamno. Cha. Acha nung da. Tanjano dabang khulma nugo kamle khaima nugya thaching je angni kon sim phaiman tini. Chara nangai mama. Oh. Powder bai se. Rwna ya. Dako. Dako hwnkhe. Wngkho. Nungya mai khuma hamano. Nungya phu bo, nungya hwnkhe tam jobordosti kharna bujungma norkhe. Ha? Red tin khai rwna. Bangsuka. Amo khe first phungo manmani kutukya kho twi dak su boksui kaphai o. Am first phungo manmani. Am diporo. Am tak manmani. Am khe light thiya. Mo che pho. Samung sung tongmani ang tabukno. Hinkhe moi songkhe achailai tongo, ang khe borok moi mai khwijak hinkhe ba. Samung sung tongmani ta bini banda. Ma pasta bang satung tang tang tongkha, pasta tong. Hinkhe kwkhwini ringani phaio, kakung khosai tonglaio borok bini bai bai kwnwi. Amo mai mui chaya karwi se. Phaikha hinkhe no chwng aro, aro mui phaikha hinkhe twi tubu bai kheno mai mui chaya karwi se thaichuk thaichuk chakhana. Hinkhe no kakung khosani phaimani. He, ayang khosbi hinkhe. Mai mui chajak kubo. Ringwi naigana. Ih, karo khosijin ki. Oh, Digonto! Phaisiri, phaisiri! Phaisiri wngkha! Dori! Ih, ar chwng chwng khosa chwng le kakmu. Nin bai bai kene. Agin sing kok chalojak nga kakung khosana hwnwi. Jo khosa chwng lai khe ta. An cha naigana ayang kutuk khlai tong aisi. Cha box kaphaijak san. Yang chara. Wng bai khe tor bai khe chara. Mama ni banta. Rarsa slamwi dud cha khe muthungjak po, thapa box jak po. Hai khe ang ringani phaikha. Mai se khubo. Mai sungwi bosa chani hinjakma chan suya. Ang tabuk chaya han tong hwnkhe ba. An chak kutuk khlai tongkha. Ma. Bai khe thui tongkha. Mai cha bai khe thumani. Kwsai sangana thaising cha. Thepung bo thaisa tong turu. Thepung bo chalaina hwno. Yellow chai. Tei bo aro kongwi ko phaiya kwrwi khosoi tongdi. Bisingma sanai ja. Kisi sa khe ta hanya sa. Pao ki bangjak ya nang no. Amo kwbangma khaikha. Iko kakung khosonai rok phaikha. Aswk malaio. Ha, twi tukui thangma se leta pata, leta pata ko phaikha. Aswk tini bwsa khui twi tukui rwma se. O, adarom lai. Oi, pa bangkhala ha. Asing tongo. Ha? Ma, mangkhala hai ko. Singi phiokolong de. Thikung sa sambo. O, norok romlai ma tabo? Tabo? Ang bo norok kakung su khoson thang an tong bwla ha. Pa mangkhala ha kwbangma. Borok se tei bo. Norok romlai bwla ha. Abono romlai kha. Nwng thang kha hai da ro? Nwng? Oma. Aro tongwi bo. Oma. Hujak se. Oi, ma. Kore ruji. Ui, thang dong dila. Ako, nwng tini bwsa khui tukuri ma mangrang kla aswk. Shampoo rok bai twi tukuri rwmani face wash rok mwkhang suri bai. Ani songnai si sanya re di dari. Dol khar thang siri. Tabang saya kala soka. Nyam nogo da. Nogo phai na. Charwng nwng bai khe kwkhwi khe thaichuk chanai hinso. Hwnkhe bono thaichuk rai rwi tongmani, hwnkhe rabai kha. Mai cham se bo. Kwkhwi he? Thepung de. Chari. Tok, tok rongo a bokhorok rwmani. Jani party jatwi khalai bikha. Ang a nogo rokai tongma se digan dano chalak sai ring tiro. Nara bora chaya da hwnwi hinko phone khai tiro. A baba, baba bora paiti hayo, bora bora chaya da hwnwi bini ama ring hor to chalak hinko. Ang hai sema tong chalak ring de. Sema khai kadang. Aram so tini a. Tabuk hwnkhe a songlai tongkha. Kaisa hwnkha hwnkhe light ta simi khaiwi, light ta bai tei kaisa tamo jano a. Abo hwnkhe moisi ya hwnkhe abono khe berem bwtwi khai tongo. Hwnkhe tei kaisa gura gura ano hwnkha hwnkhe a ikna nai tongo. Obo khe a iknani nai tongo. Swtwi bwlai bai. Yang khe a berem bwtwi song tongo. O kholobri rwkha. Lai tei bo ano tamo hwn samiya. Omo yam tamo aswng khe ma amilok dang mo? Oh. Amilok bo chaya pho, lai tei bo chaya pho moi khe. Hwnkhe bono simi alka khai. Bwtwi khai tongo tei pengma hai khe. Berma mangnwi. Berma riya kharo. Siti belai hai se nangliya. Tola no last wng thangta. Tangpa sui tong khana le. Aro di. Ada. Bebak da? Phung dipor nwng tumani bebak dalgwi da? Wai tham tuma kalai khale. Nong no waisa rohoka. Ang waisa kalam thangka. Ang waisa tumkha. Nga tini tei sim kakmo twi hiuka. Delhi kakmo jao chwng Delhi. Bungsa bungsa re dipor kakmo. Beng muyan kakmo gwnang. O kakmo sijon pai thangka. Kakmo sijon pai thangka mo masa ba tai. Kamsa kamsa khe phaikha. Bai beng hai phaio. Waruk tong bole. Waruk bai khai rwna na. Chidu. Sogya. Waruk se. Ta order nai. Borsa khe tongnai karai marnai. Karai. Obo da. Kos no tu di. Obo an di. Ha? Obo an di hi. Ano de khari pidi. Baksai rwkha. Chamung thung dong. Ti, ti. Takmu mosting bazar. Thepung jalai tong lai. A berem bwtwi, ai kuma be. Musuk rok kisa ta. Ang kho wak ni manda, agwi musuk manda. Buini sila sopa doi hai kena mole. Login sok pai kela. Iko haini patap patap rok tong bai khe jani jani mobile nai bai. Yang masa. Oro masa. Oro masa. Tai mama mami digon tong khe TV nai tong khe. Singkor haini rok tong patap patap khe. Mai chan nai tong sung. Iko a. Ma, motom man ma rwngkha. Motom man ja, suti belai se chana nai khe. Suti belai chanani? Asa ta. Motom bahai bahai hingke nunggu hwnda. Maka tamsa. A berem bwtwi. Mai. Mai chai sinai sin tabuk. Tong kita. Tamsa se da. Aro mani. Ha? Diganta. Aro mani asa de. Aro saya bo. Tamno sa? Yang asung. Ba kong man kha. Ta nwng mai se tabo.